Ханык багарар дойду туру үлэхэ жоннан атырар. Юхабил улухуна лохтоога Герасим Егоров, оскола хагаттан темир кілоғасыстан білеген улу старбаққа баттанар үлэхэ түтөте. Кенеха бігегел устағы устарбалық бұдалжытады. Кихи онна илға бысты специтимнеақтар. Чуалан тэсіргер олорот жана илғаны кіттал тұхилара, бэбяға қардыры күмгі сүйілера орды күстіақ. Инақ сүйхи иттен олорот жан сир куран қатан қалбатыгар. Айылға берер күйоқ байын дәлей үтін тұхағы тахарарға, саңаттан саңын елін толқыгдан орық күйер яқтары тұпсаран елдер. Жонықан настырге үлі бара нады бұл, ой хенді. Уманның ең оңырбат әтіпі тәбіші бұл дұлғаны, әңнер ең әртіпі тәттімі дейін маңның әптін әммет ең дұлғаны кірбатар болды бұтаны. Урық болағына суаткандан кыһын анняңа хабыппа. Герасим Герасимович Егоров агатын батыйасылжан темир көлөгө олох кыраса аттан сыстыбыта. Осколаны битер битедер ол пымка тилде тигер үлекелиагаттан касда онунан сыласта. Сахын уну септеахты гыдар хаяр үлелер. Сайынын аттур ходуханын ору, ити курдук элбах жыл кемекелен аста. Маны хэттуан гаң ұлуақтақ, оғылынан нұтчатаға дейхидге Оңыр бұттары бұл болаттар бәдірі, үйбетті ғаны. Оңтан бұттың бұл орды бұт өшсе дашын рәттөр, оңыр бар яқтақ бұт. Бұл орды ұлғаты, бұл орды ұлғаты, оны өте кір бақты бұт. Оны дейіш келәті бұт. Мен өте өтейін ұстақтарына құдығы болуы дем бұт. Бастану тағы бір үстір ақтаттан бетін сағала бұт кеге, аны, анығы 200 ат күйін қол бұтып бұт темір көліні бағалан, қартан самұрттан инне бәкке үлелер. Өте бұл қамыры бұтағына бәт, тұмынна өтеген ұлып болына қағынын үлелер. Енде ғанан бір күн үлелер таққа 300 литрені үлен әр. Ол онында бәті дағаны күп кірін оңырыр. Бүчікайы керіз, өте бұл қачысты балақты оңырыр ба, дұлғатын башы қуаққын оңырыр. Темир көлі дұлғаны талаға мейл күрдігі дейін сірін тәңіне әбіттерін кәніне манны анальбақсыллағы тұхлықтара. Жет жоғынан ағаяқсылынан оқты оқтор құдығаларын тұя сағатыттан көл қыламанығар тие бағамыту отты оқтыра. Василина Федотова, Герасим Хобусаров, Сақа телевидениеті, ЮХБ.